Brother, Kanila nga niya pwede kita as Pero sabi ito about the Alabata. El sabi ito ko sa LDC pa na Manila, ko sa Eliasi. Ano sila o? Todo mga bradalya kabale presta porkosan sila na. Kabar LDCU lumalin niya LDCU MI ya pwede mira na form. Brad Dan Danilo Barrios. Ara yala mayo kun uno mga yala mayo kun totong abi kasi totong that time tang kwento kami. Abi ko na tong time to stay this 80s ablayo. Hindi na MI si Brad Dan. Abi kailangan man nila kaya MI kay advisor man founder advisor pwede. Ayo ablayo na chingape kay stay ablayo. Sabi to Romeo, yung tayo yung medyo unang abogaw na lakin yada conmigo. I will prepare all the documentation. You file a case against Caceres and Guerrero to put to rest. Mientras digo to put to rest ese mga salintida de pura while you're still alive. And then, you already choose among your people who can sit in the Supreme Council. Kasi kung sa kung sigawa sa chance kinakala. Hindi pwede, nuay. Kay man sa bataan amo ito pensa. El que receptar, todo es allí. Todo mga bangak masabi Una si Darunday banga. Todo mga bubutaan yan, todo. Jangan bikin. Todo que mga literate. Kanda Antonio, uyabos ko Antonio, generate anakan yung you keep your mouth shut. Bu Antonio, bin mabuka mo. Oras ang karong dyan sa na eskwela na may gani mo. Brother, regarding mangkataning untiwa, regarding del aquel del del sec jaton. So, yung kwento kami di Brad Paragas, aquel galit jaton constitution. Hindi kita man registered as soon as possible. So, yablay kung Brad Paragas, mobit to say. Mentas tardi pa si Brad Dan. Kasi no pwede kita ablal tiyempo, ablayo. Si once na may to, in buyag-buyag lang, ese jaton mga 78 ay pikura si man exist. Oo, pikura si man activate. Ablayo, once ese yang registered kita ulit, kwanto naman si L12,000 na prat. Once mang register kita si ulit, no pwede sila asi apa si 78 kasi talya registro ya. And then every year kita si man Okay, oo. Amo sa mong plano di Brad del GR jaton na Sambuanga. Amo sa mong plano. El SEC number del Z G1999-001140 Correct. Yes. is still existing. Yes. Causes sa RAS I will come up with a list of people who sits in the kay every year change mga Saksi. so kabito kami yan. Si. I'll put people who will eventually run the president. But the uno naman, you tell sa dinding for whatever it's worth, I have decided there will be no election in ILF, Sa Cebu election. Sino yung uno kay Brauhen, loko-loko, bien popular ko na mga loko. May election ka na lang siya. Correct. So there will be no election. So there will be no election for you, no election here. Because then election, ano nakabaho? For semblance of democratic participation na naka-chapter lang. Si. Pero arriba, kaya hindi ko sa arriba, Oo. no election. So you tell them, you hold your position for life. So their position for life. And sorority lang, tapos ko rin kita, punesin mo Makapagod. punesin mo yung sasin. Yan yung minakulong kani Montañer, yung alabe, pwede lang Brad. Yabre yung Brad, kung charming ka